جاء في الحديث المرفوع: يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ منه، أمن الحلال أم من الحرام. È sèttong hadis terangaghi, bhâkal tekka è sèttong zaman jiyâ. Manossa ngaollè dhunnya lèbât neng jhâlân haram. Jhâlân riba, yâ. Termasuk riba neng sè buru'an, riba. Jadi, makanya kan sedekah, dhâddhi apa, yâ? Pas sedekah, sampèyan bân arè emmas saton, tapè ollè bhârâng ta' ghenna. Ta' manfaat. Sè biyasa bhârâng ta' bhâghus, sè ta' kèra ka sedekah. Iyâ, boya'an. Ta' kèra semma' ka pangajiân. Sèttong hadis dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, parkara haram nèka. Pèssè buru'an nèka haram. Coba ka ajâr orèng, bânnè ongghâ sè ongghâ sakè. Haram nèka ta' ollè. Conto, kan majâr kaadâ' ongghâ sè pas molè'an. Mon majâr è bâktona alako pas biyasa. Dhâddhi ta' ollè, apa? Majâr kaadâ' otabâ majâr arapa alako, pas adâ' ongghâ sè alako. Otabâ mellè kaadâ'. Mellè bherrâs, polana majâr kaadâ', mellè kaadâ' modâ, ta' ollè, iyâ. Dhâbuna Ghustè Nabbhi, "Fa inna man lam yubali min aina iktasab, min aina iktasabal mal, lam yubalillahu min aina yudkhiluhun nar." Orèng mon sarobâna alako kala' sanyamana. Allah Ta'ala kala' sanyamana kèya paghi'. Dhâremma pas paghi' ka naraka kèya. Sèttong hadis dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "Walladzi nafsi biyadihi, la ya'khudhu ahadukum hablahu fayaqtadib, tsumma ya'ti bihi yahmiluhu ala dhahrihi wa yabi'uhu wa ya'kuluhu, khairun lahu min an yas'alan nas. Wa la ya'khudhu turaban fa yaj'alahu fi fihi khairun lahu min an yaj'ala fi fihi ma harramallahu alaihi." Dhâddhi, orèng nèka bân arè dhâbuna Ghustè Nabbhi kalakowanna nyarè kaju ka alas. Itu, hasilna kana sederhana. Dan nèka lebbi bhâghus daripada mènta mèra. Otabâ parkara sè dhâ'âr parkara lebbi bhâghus adhâ'âr tana. Dhâddhi, adhâ'âr parkara haram nèka ta' dhâddhi bersè ka atè. Arè bâdâ nyessa kalambhi, nyessa ka cello'. Dhâremma bânnya' bindhi su, kalambhi ta' bersè. Sanèka kèya. Orèng mon alako bhârâng haram, maca istighfar, shalawat, ta' kello bâbâjâna, karo karè kesson. Kan man-iman sanèka. Ya Allah. Man-iman sanèka. Oke. Mesti nèka. Ya Allah. È sèttong dhâbuna Imam Ghazali radhiyallahu anhu, "Syarrul aghniya yaumal qiyamah arba'un firaq." Palèng calakana orèng soghi empa' macem. "Rajulun jama'a malan min haramin wa anfaqahu fi haramin." Orèng lakè' la pon kuburan haram. Rèng soghi kan bisa dia angin kejel lah. Ngala' bank 10 M. Macam habis ka ma' ulama, mon bola. Aghâbây masjid, aghâbây langghâr. Ana' yatim labâr kabbhi. Yang bahasana beri lo sabâr. Yang lakon nasi bang-bangan. Dâna madu ni masjid. Idhabu bihi finnar. Terus mangkat ka naraka. Tinggal sèttèk. Polè mangkèn tabâ' dhunnya, bâjâ orèng nabârâghi dhunnya macem cara. Dhika nang la saè-saè tao dhunnya. Nggak usah matang. Hidup sederhana bhâi. Malè dhuli bersè nyama atè. Bilâ atè bersè nèka dhunnya senneng, nèka akhèrat sennengan polè. Wa rajulun jama'a malan min haramin wa anfaqahu fi halalin. Bân orèng nomer duwâ', orèng lakè' angompolaghi bhârâng haram, èjhâlânnaghi ka bhârâng halal. Ma' bisa, kecuali sabâ ka masjid kan, kan halal karo nyabâ ka masjid, tapè, wa yuqalu idhabu finnar, soro mangkat ka naraka. Wa rajulun jama'a malan min halalin wa anfaqahu fi haramin. Bâdâ orèng nyarè bhârâng halal sè èkalako, dhunnya halal. Ta' maèn perbangan, ta' maèn jujur. Kèng hasèl dhunnya, èpanangghâ' duduk. Padâ èbâghi ka orèng dâ' bhender dhunnya. Ta' terrara ka fisabilillah. Wa yuqalu idhabu finnar. Idhabu finnar. Pokok mangkat ka naraka kèya. Jadi, makè neng arè kiamat, nèka jhâ' cerrèngnga orèng, jhâ' rammè. Ibu dinna, ghi makè ta' ngèdhing, atau sajan kiamat, la ngobur bhâi, rassaghi. Ibu dinna, ghânèka. Èngghi jhâ' ta' èbukka' atè. Mon la èbukka' atè, ta' osa ghân matè bhâkal ngalè kiamat. Mon ta' èbukka' atè, sè matè bhâkal ngalè. Tapè ta' manfaat ngalè pon matè. Penyesalan sebentar. Wa rajulun jama'a malan min halalin wa anfaqahu fi halal. Wa yuqalu qifu hadza was'alu la'allahu dhayya'a fi sabilillah fima faradna alaihi. Aw qassara fi shalah. Aw fi wudu'ihi, aw ruku'ihi, aw khushu'ihi, aw dhayya'a syai'an min furudhiz zakat awil hajj. Wa yuqalu, jama'tul mala min halalin wa anfaqtuhu fi halalin, wa ma dhayya'tu syai'an min furudhil faraid. Ataituhu bitamamiha, wa yuqalu, la'allaka baghaita wakhtalta fi syai'in min thiyabika. Wa yuqalu, ya Rabbi, ma baghaitu wa la akhtaltu fi thiyabi. Wa yuqalu, la'allaka farrattu fima amarnaka bihi min silatir rahim wa aqil jiran wal masakin. Wa fuzta bit taqdim wat ta'khir wat tafdhil wat ta'lim wat ta'lim, wa yuhbitu haula'i fihi, wa yaqulu, Rabbana aghnaitahum baina adharina wa ahwajtana ilaihim wa qassarna fi haqqihim. Wa in dhaharta taqsiru dhuhiba bihi ilan nar, wa illa qila lahu qif ati an syukruka. Syukruka li luqmatin wa kulli syarbatin wa kulli aklatin wa kulli ladzatin fala yazalu yus'alu. Bâdâ orèng soghi nèka ollè halal, dhunnya halal, nèserraghi. Ollè dhunnya halal, èkalako halal. Coma, nèka bânnya' kakorangan. Bânnya' ta' Sè kadhâ' ta' ana'na, ngadhebbhi orèng ta' bhâghus. Ta' mabhâghus sakalè ka orèng, bânnya' parasaan. Ini kebahayaan sè sakè' bâghi, ya, gara-gara soghi. Kasimpulan dhâbu sè empa' macem nèka, mon ta' atobhât sè èra bhâi calaka', calaka'. Calaka'. Neng dhunnya calaka'. Lebbi-lebbi neng akhèrat. Kamma orèng soghi sè ngasè'è bhâjâna jâ' rèng pola bhâjâ. Calaka'è soghi jâ. Dhâddhi kasimpulan odi' neng alam dhunnya. Atobhât, jhâ' bu-ambu atobhât. Atobhât nè ta' pernah nyala'aghi orèng. Buwân tobhât ta' nyala'aghi orèng. Kasimpulan. Mon ghi' nyala'aghi orèng, ghi' ta' atobhât orèng. Dhâddhi buwân tobhât sè la nyala'aghi abâ'. Sèttong hadis, "Sayyidul qaum khadimuhu." Dhâddhi sè nyama presidenna manossa nèka orèng sè ahli ngaladhinè ka orèng. Presiden manossa nèka. Dhâremma sè maksod? Abâ'na makè la èghânggu sanèka-sanèka èsalè pagghun ngaladhinè. Nyamana presiden. Mon ta' bisa nèka, ta' bisa. Ghi' tanya'aghi, mon ghi' ta' bisa la ngalè sè ghellâ' nèka ghi' ta' atobhât manossa. Dhâddhi mon tembus torè jâ-kajâ. Nèka ta' bisa lèbât dhâri katerrangan. Lèbât dhâri lako, nyo'on partolongan torè ka Allah Ta'ala, pompong ghi' bâdâ napas, ghi' ta' napas terakhir. Nèka para sahabat, perjuanganna para sahabat. Dan para sahabat, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Ahli la ngala' sè ghellâ' Allah. Dhâddhi, mon pon ta' atobhât, ta' bisa, ta' bisa nganga'aghi nèka manossa nèka. Ta' bisa la ngala' jârèya ta' atobhât. Padâ bân orèng lapar, ta' adhâ'âr, makè tanya'aghi, pagghun peddhi sè nyama tabu'ân sanèka. La kabâlâ, pagghun peddhi. Ètorè popo ghi' bâdâ nyabâ, bâdâ ghi' bâdâ, jhâ' bu-ambu nyo'on sapora ka Allah Ta'ala. Pagghun èsapora. Salana apa-apa pagghun èsapora. Mungkin mon ta' nyo'on sapora, ghi' ta' bisa. Dhâddhi orèng sajân bânnya' atobhât, sajân papadâ kakorangan nèng abâ'. Mon ta' padâ kèng sala cara. Sanèka. Nèka orèng soghi sè pon ana'. Coma kakoranganna zakat, sholat, masalah kalabâlâ korang bhâghus. Nèka keinginan orèng. Ènthèng dum segala-gala. Jadi siksa lagi. Wa hadza halul aghniya as-sholihin al-qaimina bi haqqillah. Ayyadul huquq bil arsad. Dipanjang kèsa orèng soghi. Bânnya' pertanyaan, sangat detail pertanyaan. Maka orèng ma' terro soghi, ya, sering. Miskin la ta' matobhât, la ta' nyaman, di soghi polè, ta' jân sama. Malarat orèng sè tobhât. Ta' bisa, kan? Dhâbuna Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "La yaqbalullahu sholatal abdi wa fi jawfihi syai'un min haram." Ta' bhâkal narèma Allah Ta'ala dhâ-kadhâna manossa ghânèka. Mon è dhâlem tabu'na bâdâ dhâ'ârân sè haram, ta' ètarèma. Dhâddhi ta' ètarèma dhâ'ârân, mangkana karè ngesson. Atè sè ghering, pagghun ghering, karo. Ta' bisa. Dhâddhi sanèka kasimpulan, dhunnya mon dhunnya ron ta' sakaron. Bânnyan sèra bhâi. Ta' bisa èghuna'aghi ka fi sabilillah. Terro onèng sampèyan. Bânnyan sèra bhâi. Dhunnya, mon ollèna bârâ' ronta' sakarong. Ta' bisa èsabâ' ka fi sabilillah. Kerrè' sadhâjâ, suku segala kana. Nèka. Dhunnya sèra bhâi. Dhunnya jhâ' nyala'aghi orèng cerrè'. Sabâb orèng ollè dhunnya, karo orèng ronta' sakarong. Ta' èbâghi. Sèrèng tang ini ya sètan. Mangkè soro ta' kèra ghellem, kan. Conto, bângaseppo ta' bhendher kalakon. Toronnaghi ka ana' poto. Ollè bhendher ta' bhendher sè kalakon. Ana' poto serret karo dhunnya. Ta' kèra pakalowar. La toraè. Sampèyan ta' osa urus. Jârèya macana so'onnaghi, kènè' katemmo orèng kènè' so'onnaghi. So'onnaghi bhâghus, marè. Mon jhâ' dhunnya bersè, bhâghus. Èghuna'aghi ka parkara sè bhâghus. Nèka pastè nèka. Jhâ' odi' ghun samentara. Dhâddhi, jiwa perjuanganna para sahabat sakonè' bânnya' torè tèdhâ. Pola abhâreng bân dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahabba," kan sanèka. Manossa èpapolong bân sè èkasenneng. Senneng ka para sahabat. Anèka kalakowanna para sahabat, èpapolong. Otabâ senneng ka orèng senneng ka sahabat, èpapolong. Terus apa? Sebenarnya abâ' perlu tanya'aghi. Napa pon bisa ajuwangngaghi ka aghâmana Allah Ta'ala, napa ghi' bânnè? Tanya'aghi ka abâ'. Tanya'aghi ka orèng. Mon ghi' ta' bisa ajuwangngaghi aghâma, ya atobhât ini. Ajuwangngaghi aghâma nèko bânnè kodhu lèbât pèssè. So'onnaghi patèyaè, padâ bhâi. La ngalaè saghâlâ hal. Sama jâ' sobung orèng sè ajuwangngaghi, torè pèkkèr dhimèya. Sènga' para sahabat bâdâ. Sè malarat. Sarè. Sa-Indonesia per kabupaten, apa segi bâdâ. Sè adâ. Benta itu wae raja. Torè tèdhâ, ya sa-kassa torè tèdhâ samampu. Samampu abâ' torè praktek. Sanèka cara. Sapa sè nganèka? Makè kabâlâ ta' kèra ghellem, Pak. Ghi' tandhâ-tandhâna orèng jhâ' bâdâ sambhungan è bâtèn. Asambhung ka, minim asambhung ka bâkkèlla Ghustè Nabbhi, muncul jiwa perjuanganna. Sanèka marè. Ètanya'aghi sampèyan. Napa muncul jiwa perjuangan napa ghi' bellum? Mon ghi' ta' muncul, berarti sobung sambhungan è bâtèn. Mon pon muncul, bâdâ sambhungan è bâtèn. Nèka marè. Tanya'aghi dhibi' ka abâ', jhâ' tanya ka sèra. Sanèka marè. Pon sanèka penjelasan sebentar, mantar manfaat. Amin. Bisa Allah, ampun, bisa terus.